Tarabasa lem sa longkili kasay kapadupon. Binapani High School ahem anung longle kang lem. Difu Town Committee atumpen Difu rong sopi kacheleng atawarpi kapangtir. Kardom Nili Karbi Birta Thanbang Samissionaries Rahangpi Non Arjuita Birtang Tonpen Number 12 Foloni Constituency ke Pardo Angkang Tarabasa Lem Salong Klembang Pubang Pi Apan Jakong Inkora Troxy Arni Kangwai Mate Kilik Arni Kapatik Pon Ateng Pen Bang Pubang Pi Kilik Asai Padopon Bomlo Pusikat News Perang Kepen Birta Nang Pali Labangso Tarabasa lem skilik along kadokowe bang plikep atum kacepate dun abang puatum do. Bangso ang bong pensor loahin penta bang pliatum cepate dun ji anparta ST Asia kota penta bang kethom. Kadokowe pen bang krepo ansi ang hoya phan long pon chonji. Labangso kilik asai along Assistant Returning Officer Rajen Rongpar, Ferres Ingti, Lionel Teron, Lapen Tarabasa lems a Secretary Bipul Nat atum pensi bangso kilik along lang charipon lo. Lapen shareholder kadokowe bang pharo plira bang sirkep atum pensi ahok abang hubang ping waipon po. Difu rong mirdan along kedo Binapani High School ta Difu ang bongpen keban nai lo Charlie a school ahem lo. Bangso a school ahem inglong ang songsi cebat klang lapen kelang abolon dojot. Bonta bangso sekolah hem kedo inglong ang song kacebat kok ajok penangan barla porahut arve kanglum tet ajok sekolah hem anung mati PhD inspection banglo ahin kedamatawar anat longle kanglem et ajok sekolah hem apan kaphere meme angring nang dokok lo bangso along le kepang lempon pedeji apal sorkar pen boulder pitching piponsi longle ke kang awar sai sitame padupon lo bonta boulder pitching abang ajir keding klui ajok kasalam pontang an sitame inghang etsi penangan longle na inglem lo lapen pai anun jog doan sitame longle kanglem along nang dun edlo lasi bangso longle kanglem adim along sorkar atum prabjin pen longle ke kang awar sai mate boulder pitching awar sai pipon pe pulote lapuan so sesi longle inglem pon bom popusikat news along Birta nang pale. Jakong ni Payengora Troxy Arniada Porpai Troxy Aporpen Difu Town Committee atumpen Rong Parpi Rong Bay Lapen Lamding Road ka Cheleng atawarpi an kapangtira sai kedeng pusi perang kepen Birta Long. Birta kalong nun ateng ke non malong VVIP atum Karbiang long mate Difu rong sepian nang kahumriji alam do. Lasi Difu Town Committee asai kam along acukamara pen kepang tira asai do desang sepen sai kedeng pusi perang ke atumapan Birta pachini. Bogazal Subdivision Angkang number 22 Sarapathar MSC Constituency Angkang Paklangso along kedo PHE lang kipi angkro thangna akamta kipi pe mate rada tumapan lang kipi pon thekte aputhak lam kelong pon. Karbi Anglong Autonomous Council Public Health Engineering ahin pen Karbi Anglong rongruk arlo kemesen kang thiret alang kijun longchi apan sai dengsi paklangso along ta isi PHE lang angkro salam pilo setala so lang angkro thangnat akerap tarat atumapan pitek thedetlo non iligido ke Bokajan subdivision kang baistong horupathar paklangso along dak paklangso along pini ditung thek ponlong lake paklangso along isi Karbi Anglong Autonomous Council pen PHE Department atum pen isi rong asor phan kimisen mate kang thiret alang kijun longya phan isi PHE scheme pen isi dak langang kru bunai selam pilo labang so langang kru kedam tang ningkan kep pen pini an lo do sitame do pajongjong la sonsi niltum thek pon la dak ke do orong rat ongdung atum pini ani an tame labang so lang mate labang so PHE alang mane lakang thira alang stami jun ponlong le la person si niliting Birta long lasi labang so ko person si ki jun long le derma mate ko pichoi si la person ki plang le ma mate ko son si la son ki man derma lake Karbi Anglong Autonomous Council atum kachilang le mate RD ki pipe apoloma mate ko pi apoloma posidak ki do rat tum karju lasi non kachari mi BJP sarkar tum puthot lahai hui Bokajan subdivision angkang dakpang lang sodet kali Bokajan subdivision kang pinangan la person dak thak burlang lasi lakado gabe stame kilang pon pen puthot
abar sai mate kyang thiri adalang mate water supply laki mesen alang ki jun long ya phan kyong dung ara tum chuning report bukajan pe nili anon terang kat news Kedam tang ningkan kep aprang malompen kaselam lang angkro pini arni anta hada kedo arong arala jumlah soalang junlong mangwedetlo athela dak Karbiang Long Autonomous Council pen RDKP pen ajok selam pen thangale avedet asonsi mandetlo athela dak kelang chari la pen hingno dak sita avegiroi thuka selam kavedet penta isilo lason thak thaksi bukajan subdivision angkang along ke PHE department pen kaselam pilang angkro isi natal alang junlong mangwe Thangbak besi angkro tarkrai pen anpar ke ajat taave lasinon kachari mi BJP Paribartan Sarkar atum lahai lang angkro amoka puthot lang chari ponthura kangthir et alang ke junlong chia phan chuning rialam longpon Birta Bangela Pwan Sekang Tonik Lo Langi Bom Thakat News Channel Tumi Thakme Kurang 2